Täna on meile külla tulnud tunnustatud südamearst professor Margus Viigimaa. Tervist, doktor Viigimaa. Tervist. Olete juba pikka aega töötanud Põhja-Eesti Regionaalhaigla kardioloogiakeskuse ülemarst teadusjuhina. Meie vaatajad kindlasti huvitab, millised on need südameprobleemid, millega te kõige rohkem igapäevaselt oma töös haiglas kokku puutute? Jah, kõige rohkem on kindlasti meil hüpertensiooni patsiente, see on selline südamehaiguste algus, kellel on kolesterool kõrge lisaks, eks ole, järjest lisandub diabeedipatsiente, kellel tekivad südamehaigused. Ja mis nad siis tekivad? Ikkagi südamelihase infarkt, meie haiglas on kõige rohkem südameinfarkti haigeid Eestis. Meil on palju südamepuudulikkuse haigeid peale infarkti, meil on palju rütmihäirehaigeid, kes sageli on see süda dilateerunud, laienenud ja sellest tingitud rütmihäired, aga on ka sellised elektrisüsteemi häired, millega meil rütmihäirete spetsialistid tegelevad. Nii et me praktiliselt kõik südamehaiged erinevates aspektides ravime, diagnoosime ja tööst puudu ei tule. Miks te arvate, doktor, miks just need probleemid nagu hüpertoonia, kõrge kolesterool, südamerütmihäired, diabeet on kõige rohkem esil? Jah, ega me väga palju ei erine teistest näiteks Põhjamaadest, aga me oleme natukene veel hullemas seisus. Mis puudutab vererõhku näiteks, seda kolesterooli, nii et need probleemid on üle maailma arenenud riikides. Ja kuna Eesti on ühelt poolt Põhjamaa, teiselt poolt on ta Ida-Euroopa riikide hulka kuuluv, kus me oleme küll nüüd kenasti välja tulemas ja välja tulnud, siis ikka kõik see kogu risk on vastavalt suurem. Meil on südameinfarkti haigestumine ikkagi endiselt oluliselt kõrgem, näiteks kui me võrdleme Soomega, eriti kui me võrdleme Rootsiga, aga kõvasti on need numbrid läinud paremaks. Mul on silma jäänud, et teie tõeline kutsumus on just südamehaiguste ennetamine. Doktor Viigimaa, mis on kõige suurem väljakutse selles töös? Jah, see on tõsi, et kui ma alustasin noore arstina, siis ma olin just infarktiraviarst, eks ole, me ravisime infarkte, tegime infarkti intensiivravi ja nii edasi, aga mida kauem ma praktiseerisin, seda rohkem selline tulipunkt ja hing läks haiguste ennetamise peale just selle tõttu, et südamehaigused on ennetatavad ja me näeme väga palju noori infarktihaigeid, et neid peab ennetama. Ja nüüd praegu tänapäeval on kõik võimalused selleks olemas, lähevad järjest paremaks, aga me peame lihtsalt kõik ühiselt arstid ja inimesed, patsiendid tööd tegema ja need haigused on tegelikult ennetatavad, 50% on inimese enda kätes. Doktor Viigimaa, milline on see vanuse piir, millal inimene peaks hakkama mõtlema oma südame tervisele? Ja teine küsimus, kas siin mängib rolli ka sugu? Jah, kindlasti kõigepealt meestel on need südamehäired tunduvalt varasemas vanuses kui naistel. Ja see eriti on suur erinevus kuni 50 eluaastani, hiljem see erinevus väheneb. Kui küsida, et millises vanuses, kõik täisealised inimesed peaksid teadma oma südame-veresoonkonnahaiguste riskitegureid, kolesterooli, vererõhku, veresuhkrut. Lapsi uuritakse sellisel juhul, kui midagi on teada, et on ülikõrged kolesteroolid vanematel, perekondlik hüperkolesteroleemia või siis näiteks on kusagil 30. eluaastates isa surnud näiteks infarkti, siis on mõtet uurida varem. Üldiselt varem ei ole mõtet. Reaalselt kõige sellisem efektiivsem ennetusaeg on ikkagi selline 30 kuni 50, naistel 40 kuni 60. Et see on see kõige efektiivsem aeg, kui inimene juba ise on väga arusaaja ja ta soovib oma südamehaiguste riski vähendada. Kui vaadata geneetilise riski seisukohalt, siis see on olemas juba ju meil lapsest või sünnist peale. Aga nüüd meil käibki üks suur uuring, kus me uurime, et kas 18 kuni 30-aastased inimesed, et kas nad võtavad tõsiselt seda, kui nad saavad teada, et nende geneetiline risk
haigestuda südameinfarkti on suurem. Et need tulemused veel tulevad selles uuringus, aga kindlasti keskeas on see ennetamine kõige efektiivsem ja me loodame, et me saame juba 20. eluaastast ikkagi sellise aktiivse ennetusega alustada. Mis juhtub inimesega, kui ta ei hooli oma südametervisest? No seda me näeme sageli, et juhtub see, et inimene tuleb infarktiga, pole kunagi arsti juures käinud, kolesterool on väga kõrge, vererõhk on kõrge, arvab, et on niimoodi ette nähtud temale need samad kõrged näitajad ja et lugu pole nii halb. Ja häda ongi selles, et ega kõrget kolesterooli taset ju inimene ei tunne. Vererõhku võib ta hakata tundma küll, aga see on ka juba 160-180 süstoolne rõhk. Nii et pikka aega ei ole nagu mitte midagi, elu on nagu lill, aga siis ühel hetkel see võib toimuda väga-väga järsku ja ega need tüsistused ei jää tulemata. Südamearstid räägivad üha rohkem veresoonte elastsusest. Doktor Viigimaa, miks on südame tervise jaoks veresoonte elastsuse hoidmine oluline? Veresoonte elastsus, arterite elastsusest räägime, on ülioluline sellepärast, et ta näitab meile kõigepealt ära, et kas on juba tekkinud mingit varajast ateroskleroosi või lupiumist. Iseenesest, kui riskitegurid on olematud, siis ka vanemas eas võib arterite elastus ollagi väga hea. Nii et see ei ole paratamatus, et arterid elu jooksul jäigastuvad ja lõpuks tekib lupiumine, lõpuks tekivad trombid ja tekib infarkt, insult. Ja nüüd väga oluline on inimesel endal, kui ta saab teada, et minu arterid on sellise lupimisastmega. Et see motiveerib väga palju. Et ma olen vaadanud, et kui me ütleme, et vaadake, et kolesteroolist on risk ja suitsetamisest on väga suur risk ja kõrgenenud vererõhust, inimesed mõtlevad, et risk on küll, aga et kas see mulle juba mõjub, mul on äkki kaitsemehhanismid. Ja kui me saame näidata tõesti, et arterite elastus on juba hakanud vähenema või nad on hoopis jäigaks muutunud, siis see paneb ikka paljud mõtlema. Kui rääkida südamehaiguste ennetamisest, siis uuringud näitavad, et Vahemere dieet aitab võrreldes tavalise rasvavaese dieediga ajuinsulte ja südameinfarkte vähendada 39% efektiivsemalt. Mis on selle Vahemere dieedi fenomen? Jah, tõesti, Vahemere dieet on praegu ka Euroopa kardioloogide seltsi ravijuhistes tunnustatud kui dieet, mida me peame soovitama inimestele, millel on ka kõrge tõenduspõhisus. Ja on tehtud Predimed uuring, mis näitab, et väheneb diabeedirisk, väheneb südame-veresoonkonna haiguste risk. Ja tõesti, Vahemere dieet, kus liha osakaal on väga väike ja taimsete toiduainete osakaal on kõrge, kus on kalatoite palju, kus oliivõli on olulisel kohal, kus pähklid on olulisel kohal, ka väike kogus punast veini, et kõik see ikkagi annab väga olulise pikaajalise efekti. Vererõhk langeb, kehakaal langeb ja südameinfarkti ja ajuinsuldi risk väga oluliselt väheneb. Doktor, millised on need peamised antioksüdantide allikad, mis Vahemere dieedi puhul Vahemere dieedi nii efektiivseks teevad? No kindlasti puujuurviljad, vähemalt 200 grammi on praegu Euroopa juhistes päevas. Puuvilju, vähemalt 200 grammi juurvilju. Väga palju saame sealt antioksüdante. Oliivõli kindlasti väga oluline. Oliivõli on ülimalt tervislik ja ka antioksüdantsete omadustega ja samuti punane vein. Väike doos, aga regulaarne tarvitamine on siin edu pandiks ja on leitud isegi, et näiteks Itaalias tehtud uuringus, et 1/3 antioksüdantidest saadakse punasest veinist. Nii et sellel on oma osa, kindlasti me ei tohi seda alkoholi kogust suurendada, et siis me saame just sellised vastupidised ja halvad tulemused. Tänapäeval on üha suuremat populaarsust koguv termin südamehaiguste ennetamisel Prantsuse paradoks. Doktor Viigimaa, selgitage palun lähemalt, mida kujutab endast Prantsuse paradoks? Ja see on selline paradoks, mille üle on vaieldud, diskuteeritud ja mida on ka teaduslikult uuritud, on palju hüpoteese ja ta baseerub sellele, et prantslased tegelikult
söövad päris palju rasvaseid toiduaineid ja nad just juustu armastavad väga ja foie gras ja kõik need asjad kokku panna, aga nad on saledad, nendel on südame-veresoonkonna haigusi, eriti südameinfarkti väga-väga palju vähem kui mõnes riigis, kus on samasugune loomsete rasvade kasutamine nagu Prantsusmaal. Ja siin ongi mitu küsimust, üks on see, et see oluline osa on kindlasti punasel veinil regulaarsel kasutamisel, aga kindlasti kogu selle Vahemere dieedi kompleks kokku, sest võrreldakse tavaliselt just nagu Ameerika Ühendriikidega või Inglismaaga, kus on analoogilised loomsete rasvade kasutamised, aga infarkte on oluliselt rohkem. Nii et ka see elustiil, selline natukene vabam, natukene enda jaoks aega võttev elustiil, pikemad toidukorrad, tuttavate sõpradega väljas käimine, et see on kindlasti, mis lisaks sellele, et toit on tervislikum, on aidanud prantslastel südame-veresoonkonna haigustega edukalt võidelda. Kuigi punane vein võib südant rõõmustada, hoiatavad südamearstid ju ikkagi, et igasugune alkoholi kogus võib kahjustada südamelihast ja tema võimet organismi verega varustada. Doktor, kuidas siis selle Prantsuse paradoksiga ikka lugu on? Jah, ega see alkohol ei ole mingisugune selline väga positiivne asi, et kui me vaatame suuremaid alkoholikoguseid, siis ikkagi südamerütmihäired tekivad, tekib ka ateroskleroos ja arvatakse, et alkohoolikul ei teki ateroskleroosi, see ei ole õige. Kindlasti on oluline selline toidu kõrvale kasutatav väike veinikogus, aga siis me ei saa ka öelda seda, et see oleks nüüd alternatiiv karsklusele või et see nüüd teeb midagi paremaks. Nii et kui inimene üldse alkoholi tarvita, on see väga hea, aga kui ta sellise just Vahemeremaade stiilis väga väikest alkoholi kogust toidu kõrvale kasutab, siis see oluliselt midagi südamele halba ei tee. Südamelihasele teil on õigus, et südame puudulikkuse uuringud näitavad, et igasugune alkoholi kogus tegelikult on kahjulik, aga jällegi arterite suhtes see väike kogus alkoholi võib luppimiskiirust aeglustada, nii et see on niisugune vastukaal. Lugesin ühte teie artiklit, kus te tõite välja, et südametervise juhtimisel koguni üle 50% on inimeste enda kätes. Jagage palun meiega 3 kõige tähtsamat soovitust, mida inimene peaks igapäevaselt järgima, et südametervis oleks korras. Ja, kui 3 öelda, kõigepealt kindlasti ma kõige olulisemaks pean mitte suitsetada. Suitsetamise osakaal on Eestis vähemaks jäänud, aga ikkagi see kahjustav toime, see kahjustav mõju südametervisele ja üldtervisele ja ka onkoloogilistele haigustele, et see on ikka väga-väga suur. Nüüd toitumine ma võiks öelda, et see on teisel kohal. Toitumine peab olema tervislikum, kui meil praegu on. Meie soolasisaldus on liiga kõrge toidus, meie rasvasisaldus on liiga kõrge, suhkrusisaldus on liiga kõrge. Need kõiki asju tasapisi oleme parandanud, me läheme selles suunas, et toitume tervislikumalt, aga pikk tee on veel käia. Ja 3. asi on kindlasti liikumine. Regulaarne kehaline tegevus. Praegu on kindel see, et päevas miinimum on siis 30 minutit reebast kõndi. See on täiesti miinimum ja sellele peaks lisanduma siis vähemalt 2 korda tervisetreeningud. Noorematel inimestel intensiivsemad treeningud võivad ka sagedasemad olla, ka vanemas eas vesivõimlemine, väga erinevad võimalused, naisvõimlemised ja ka ise on võimalik enda kodus teha harjutusi intensiivsemalt, millega saab hoida südametervist alal, millega saab liigesehaigusi eemale viia, millega saab luid tugevdada, Alzheimeri tõbe ära hoida, nii et kehaline tegevus on väga-väga oluline. Tänan teid, doktor, nende huvitavate mõtete ja kasulike nõuannete eest. Aitäh! Aitäh ja tervist kõigile!